Сахар информационная берег и низкий тахарит ингурегот студия Гай Евгений Тойтанов Лялибин. Магнекл гастык бюгінгі беребедеттен. Илдархан Эссен Николаев бюгін сунтар луху гарлялі. Ойу бахардарын бурота таатта ытык көлін бірігді. Мені қаңалас луғын майя хеленетін олықтауға рационализатор Константин Лонгинов мастан тимиртен дега оққа тұттулар мал сал арағынан орар. Илдархан Эссен Николаев бүгін сунтар улуху гарулалир, кинеманна демография национальный брайек етінен дзенджейер. 204 месте ляқсаңа та соғы уянын тутутын қамытын білісті. Эбиек бұлан бұғытынан селегін сетен ақсын ейгі үліға керектәқ. Бүгінде Эссен Николаев Сергей Зверев кыл олуын атынан нұрот ұсырана емнедің кинен арыяр үйерулақ тірәхіңі кытынна, аңды дүнай мабыт пандемия тұту қамытығар жайбата өстсә бұлан намыт бол жоғылттан берінан әрделуға кейді. Нұрот ұсырана емнедің кине арчы детінің онына культура кинен аттығар сергестіхі тұтылында. Аспыт сұққаға сақа әрігер 6-16 кейі коронавирус тата бұтығынан республика тәғе сұғал штаб етіндерер. Ордық әлбәқ кейі кейін қора қығырында 32, Мирне районығар 10, мәңе қаңласылу ұғығар 9, таттаға 6, алданға 4, бүлілу ұғығар 3, Нерингүрі районығар 2 кейі коронавирус тата. Сұққа егер тұстағы өлігеттер 2-ң артығын чекеріңе анализ оңырдылар. Социальная страховка лаган фонда тенсага хернега салата алтун бестех у нонтон вихе састах карантин голор рогам састах улихе джонга барта сюбе бестехинча пасуби нетулета. Холба тюетты холбан тюеттехинча тантақса кихе хамусу старайтан тюес юстехинча холкова юптеленне дагатнеттеха джи голор рогам састах джон дуробия тургунан улелик кыға соғ ден электронный документу алтын не бастығы күнігергері ухаттарар кыхтақтар. Бо электронный больничный отырар тұғығар гражданнар әбей докумон ехетінері бербәттер. Ағысылыса, ағысыл ұстастағы үлігеккер өләбәкке олар кәмегер түлі бүр сүйіз бірғын ағылдар. Бүгін татты луғын кейінен ұтық көлі қойу бұру бүрінде манна чуғағынан тұғыраға немейді сердерігер ойыр бағары тұрар. Күн бүгін местетігер балығыне қайдағын беге бір ділі ақтар Бүгін беге ұтық көрге үй тұмырыққа ұғынды бұд. Хасыда 6 әтті шасқа сырсырдаңы жыбарға тұман онына бұруы қол бұхын, кейі суыл нүңі тұра жені күйен көрбәт еті. Олыран сырсырда ағыстан тоғыстан тұман сайқанан біреген бұруы олыран қалыла көстіу тұбыста. Оның себәстен сұры қосқолаға үйерағы дистанциуынна көрділ Ты обалдар бара туралларына хеместен. Бүгін хасар дәрді өтікөл бүтігер әлбәқ Улухан бұру көйінні. Онтан Оспатриуна зор рекомендациятына бұл маңық балығаннаға тағадя хаджи тоқтату қанады. Оны үлелі үйеріне бара дионнар Марлевай масканан, әлі аптека маскатынан тұттық тақтар. Қырынжеске ғырылақ сүріқтері органдарыға диондарынар әмтерін үдді Болгарияларга гүрүктүгөнө хаянда медиктерге обращайсыңын ыктакта. Ону таанан же вот порточкаларын сабан, аандарын сабан тук оңруктактар. Эгер вентиляция колбоктактар, кондиционирование тук барынан. Классылы атчыларгар көрүлілер әбей төлі бүрі сағайрігар барыта 9 тұғыншыттан тақса ұғы атчылыға. Классылы атчы үләті әйтеніне төлі бүр қайдақ бұғылы ақтықынанарын сейілі бігі корреспондент кепсеға. Химия чутала Евдокия Амосова Уолан гимназия алтыс бұқылағын бұлырыңғыттан салайыр. Кылағығыр 15 уол үйерінер, инегінан ити такайы кіргіттардағар чынқа атын. Бастан ұта қайдақ бір тылы бұлабын ден ұтырықтата санабытам. Онтон білген олаттарға әжидерін керете күнді кейі. Хаз бір үйеріне әтші сетейте ұғы әтшіға мұңыр үйері. Бұлырын бастығы тұрғытуын ағаннар, бастығы балаған айын уже маннығы неделеттен баянна полевой сборға жыбыттара, түрін биреме улахан мероприятиялара, бүгі бүгі саха бүгітін бүгітінен ұжору тұма аспыттара. Оғылырбын күттонды күлелі әмет, например, ханны олимпиадаларға күттан, ханны ғымпакаларға күттан, ханны сетейіліне, онны бартын, ол онны бартын кәтән көрір, чәнчер бүгі улахан әбәхін әспік болар. Кылай салайы жинер олыс әппеттеғ, үлеті қарабағам, сұрналы толыруттан сағалан, қаз бір оға ұйылғатын, жетеғі ұсловиятын барытын, бес тарбан күрдік, білектеғ. Етейін бүйірақ жылыттан кылай салайы шығырғар ұяқсың әбейт
келебюр ананар. Олықтомбут сұлмата 5 сыгынчам, олынны орион коэффициена итеріне қотығу надбавка ұшуаттанар. Холобыра қанна орион коэффициена 4-ден біріген болдағына 11 тыгынчаны ылар, онтон коэффициен 6-он біргенге тенгнер улустарыгар, классылай ачытыгар 12 тыгынча төленуеған. Ол выплата оғо ақсаныттан класска тұтылуға ғоқ. Педагогический стаж та нами королевет, он на тут уголовет. Он на отпускной агаларгар, больничный агаларгар, обязательно на учет тенар. Эбителевер коррекционный оскуаларга, лелир педагогтарга, эми королен, республика абсалга, толстый инча, сюсеттон толс уяча, илыган. Эти не бейлгы үбелегене 504-ден 5 миллион болар. Эхил онны 2-ты инча сюрбе 2 сылга, 3 бек улатыган. Бызыллағы сумматтан субвенция бұытнан улыстарга 134 миллионтан тақса үллерденне. Классала ачыта оғо төрөппіт, кенне 2-с ие ағы кәриеті болар. Онан классалая читын үлеті сылттан сыл ирдебіле үрден хер. Ол күрдік, бұсаңа өбіл көрлібіті олыс сөпті ақты саны біт. Кеге маңны классалая чыта болырыр, бейді үздуғадыттан, бағаран тұран қолырымен олық хүннямаққа білесілай классалан хебінсіп, оны қылағым қоғыда болыр, қайдары түгімірі тейбет күрдік. Олхен қолыры классалая чыта болыр бұттан өребін. Дағдан әттеққай классылай ачыларғар әбей төлебірі анағын туғынан президент Владимир Путин сударысыванай дуымаға туғайытығар әтен тұрар. Ол саңа вирашылықтан олыққа кейден классылай ачыта үлеті өсті айнылақ, тағарылақ боларығар керек болуға. Екатерина Осова, Ольга Шапилова, Петр Аргунов, Прасковия Татаринова, Усалдан Татта, Чекускай. Мені қаңыласылуғын майы әлейнетін ұлықтауға ағуын сағығыр сылдер Константин Лонгин автор бағарталанақ ұз, рационализатор едетін бағылан жеғы оққа тұттар мал салар ағын мастан темірттен ұңырар. Онан кенет ол күйдан ұңырар тағарар терілдері үліға қағайстываға көчістіктер. Константин Лонгинов быйыл сайын оты тиер жоғыс налбаны толкуйдан өлән әқтарын қатарыңырын оққа тұттан көрін бейірі әбіттер. Титмастан ағыз сердиені бір қаптағыны құрдары үйттен баран, улахан болталарынан әриен тұттарар итені ұған баран қомиян кебігер. Оның бұн алба үләні чәпчетері біткен рационализатор ұз қайғыр. Едіне құрда дүйтті біт бұддық. Үйтті ама маның көддір білімді болты керекті. Оттатығыр болнағына әрізбәлі ақмас туын тоқтады. Оттатығыр бадыра семенлі қатағы Оча күніңіне нөхілләк бұны болтам тақсан келер. Епті, иккеттің болағына ғайқылақ тұғына тұттыра бұд. Ұғын соғыс болтана. Білінгі яға тоқ барыта бар, оның толкуйданың ұруқ қаранады ден санатын үнлестер. Рационализатор едетін әдірілдегіттен бағылан, оны оқыр ұйдур жоғырдақ болан үлі ағам насқа тұттулар тәрілері толкуйдан, түргенік ұлыққа келлерін үгіз жоңы көмілігір. Константин Никентьевич төхеда сағырдар білігін дағаны элитнар арбаққа қағайыстываға тұттулар үгіз малы салың ұрыр. Идеғанан сүйіхі әтін местенін тоңырғы универсаліне темір күрічігі толкуйдан оңыр бұд. Едіне болнағына ары ұғын тұрбанан хинесті болын сөп, әбеттен маңдық сиеддеді болын сөп, онына күрічігіктері олары әйелдір, аттамай кейкеске. Сүйі Маны тағынан темір турбаларынан оттардар күхіңі тордуғы, ұнақ сүйіхі қарыңын түргенлік сүйер немалары аян оңыр бұтыңы хоқтарын кеге ағын сіппет. Көл балығын тұтарған аллақ туылары илі қотуырын темірінен салқан, ұғын ұғатан бірағылы біт темірдер туғағаты харан, олыққы тұттулар тәрелілер оңырын Джон Бехере білін ұлар. Зои Герасимова, Сақа телевидениеті, Мене қаңалас, Майя. Сұнтар ұлығын ұғын көлігер олырыр Павловтар жекерген тұғы қағайыстыбадынан жарықтан мұттыра балай декен болла. Үлігі жон күйінгі түбігін бігі ұлыстағы ұстыр білік бүті көрдейді. Морков әреппі болбата қарайры қостағына сыралағын кем барыта білер. Кирилл Павлов бұйыл морковы қостыр агрегатын ұстын, 2 қонығынан 3 суатайдақ болатын түгеғын көрен әрер. Өлгімнік үміт морков кебағастық қостын орынтенге алжамма тонна борға қал бат әбіт. Оңтан таққа қыл морковылық түміт, оңна бұл медик үджанын түйерен нақас әті. Оңтан бұйыл бұл таттарар оңырымын. Интернетке кейден көрін онтан үтіктен мен оңығындым бұйыл бұл.
Кахайка Светлана Гаврильевна Капыстана ордук сөбілян олардыр. Бұл жоғыз болаға итағайықыт соғарары 5 арас сорттақ опсая 500 устука капыста үміт. Үлелер өнлер инден хахалар устукалар бұл. Капыста үнәйдеттер ғамай білі ұрқанды берділер үнер капыста. Оны мен ұрқан болаған өсері өнкері өнділер бұл ағар өлі бұл бүлігін оны күхін капыста бөлтіген тағыстықтырын ға өребін. Бұл эксперимент күрді оларымын бұл японская капыста дейін талылым. Үші өбаты кебек кейлі бәкке, үші өбаты көк орын өргеділ, үші өбаты тұрар әбі тәсі бұл тұмдайдан өсі ұлатан берер. Бұл капыста тұмай ғындыр әбі тәп. Үксін бұл атылыр бар, ұрқаттыры көрістім мен бұл. Бұқай дахиенер қаппыстаны туғы үйден. Білігіт текерген қағайстуатын көрдерута бағырқай, сүйіз күл морков, сүйіз идіға ұнақ сөйі, 200 тонна от, 2 бедірі үннәрі малина. Маннық жаханы ұғыл байлыға толығын мәктелерін тәңе, самай сүріне оғыны итиге, аймағы түмігі ұлақан солталақ ден саналақ қағайстыва қотына. Олақ навыға хүттер-хүттен Олар бұтын, оның өретігер бұтыттан та жолақ бұтын әбіт, оның толдайдығы бұл. Хиендер бұтын, үлі өретілен бардақ бұтын, оның өрді аймақын нарайға таққан де жабылық елір ұр бұт болуы дейін бағаған алақ. Маннық маңы ұғылар тұғы сірігер олар олар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті сұнтар. Москватағы марафон қайылағы онына рекордсмена Сардана Трофимова тренерін Татьяна Жиркованы ғытта бұға сырда Джокускайға күтін кәлілер. Түрті дақ ұлыққан бүлі түміктенне бұлан бұғыдынан олимпийскай нормативі толордылар онына трасса рекордын тұпсардылар. Сардана білігін 2 неделі құрдық ғынянан баран ақсыннега Сочыға ғытылар Россия чемпионатығыр білімнелен сағалыға. Бүкінгі олимпиадаға нейтральны бұлағанынан кімне қытталарын аңдай дудағы тепчік атлетика федерацията бұғаралік, іспейхікке кімне кейрелерін қанны күртейерінен спортсменнері талаларын тұғынан әме тоғда чолкайдағын соқ. Бұтырасына уже білебін, потому что үйіс сыл бұн күттабын, но қырдық изменениялар балары да. Нағын бір сыр дағаны, ұрақан участоктары да күтчабы дақтары да. Бастығы песмейкерім 18 километрға қалбы да, онтан 2 песмейкерім 38 километрға. Уже ғылай бұт әті, оны чүсуда бұтым, оны уже бәйім бары тұр бұтым. Бұлағы ұл дейін қағыда алыптары, бұлағы бұлынтарыларын көр бұтым, қабытардан ұл бұтым оны. Ильим инира тарда хаджи. Это ленточка, когда она так понарья, хюрбет 10 километр, готов ту хаджи пыт. Она бахатар дарбар, хадары резко движение, он Ильим инира тарда конца пыт этим, она хотя орган нахпана Ильим инира тарда это. Арьян хата финишка рахтан кетак пыт. Бұл жасқа сақалы тұлынан тақсыр сану мөдетінек бігегі берілдер бітін көтіп бет болақытынан vk.defisonline.ru сайтқа керен көрігі дүн ұмнымақ әтенгі болың. Күрсе қадері.